صليت ɣef nnbi alemmas, afus ur yelha wadekka. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ad nḥemd Ṛebbi, ad t-neckeṛ ɣef wayen i ɣ-yesɣer, yemla-yaɣ ayen ur nessin. Ṣṣlat ɣef nnbi ṭṭaher d-issawḍen lexber, akken i t-id-yumer uḥnin, Ṛebbi ifteḥ-aɣ lbaṣer. Ad yers lxaṭer, d kečč kan i d lmuɛin, ay aḥnin ay aǧebbar, qila ma neɛter, tǧeɛleḍ-aɣ deg ṣṣaliḥin. Ayen i tamin. A lmumnin, sslam n Ṛebbi nnbi fell-awen, s lemḥibba ḥlawen, i yessizdigen ulawen, ncallah, subḥanahu wa taɛala. Di tazwara, ad nerfed ifassen-nneɣ, ad nedɛu Sidi Ṛebbi subḥanahu. Ad d-nini, aɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid n lxir. Aɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid n ṭṭaɛa. Aɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid n ddin. Ad issazdeg Ṛebbi ulawen-nneɣ. Ad ijmeɛ Ṛebbi ccmel-nneɣ. Ad izdi Ṛebbi tagmat gar-aneɣ. Ad icfu Ṛebbi imuḍan. Ad irḥem Ṛebbi lmuta. Aɣ-iǧɛel Ṛebbi n at lǧennet, n at ṛṛeḥma. Awer aɣ-iǧɛel Ṛebbi n at ǧahennama. Aɣ-iṣer Ṛebbi ddunit laxert. Allahumma amin. Di tazwara, wen-d-iniɣ ay atmaten, s lferḥ d ameqqran ad nili gar-awen. Nekk akked ccix Dduktur Farid Triki, i yellan balak aql-iken tettwalim-t, ulac amṭiq ur yeǧǧi ara, yeɛni, lɛebd i yellan yettazzal i wudem n Ṛebbi, mačči i wudem-is, akken i d-nini, yettazzal i wudem n Ṛebbi, yettbelliɣ, ineccer ayen i yezmer, win yufan lukan ddeqs i yellan akka am netta. Ilaq yella lxir d ameqqran ay atmaten. Wa lɛellu, nekkni asmi ara nẓer akka lɛibad ttazzalen i wudem n Ṛebbi, xeddmen, qeddcen, nekkni s lɛibad d-yeffɣen nniya-nneɣ, as-qqaren wissen d acu lfayda i sɛan wigi, wissen d acu i rebḥen. Netta nɛam, s ṣṣeḥ ay atmaten, ulac win yettazzalen baṭel. C'est normal tella lfayda. Lukan ulac lfayda ur tettazzaleḍ ara. Mi beṣṣeḥ deg wacu lfayda? Hal ya tara d lfayda n ddunit neɣ lfayda n laxert? Ccix Muḥend Ulḥusin, ad t-yerḥem Ṛebbi, yiwwas iqqim akka d ṭṭelba-ines. Ini-as, anwa ara yi-d-yaddren tameslayt gar tmeslayin i d-nniɣ, i d-ǧǧiɣ? Anwa i iḥefḍen kra n tmeslayt? Yekker-d yiwen n ṭṭaleb, ini-as, a ccix, ḥefḍeɣ yiwet tmeslayt. Ini-as, anɛam ccix, tenniḍ-d yiwen wass, a Ṛebbi tehduḍ-d ul-iw, ɣer ṭṭaɛa ad iweffeq. Tǧeɛleḍ aṣurdi-w d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq, tawwurt ma yeldi s weḥnin ur yezmir ḥedd ad tt-yeɣleq. Yekker Ccix Muḥend Ulḥusin, ini-as, ala a mmi, ini ccix-ik ur d-iqqar ara timeslayin akka am tigi. D ṣṣeḥ nniɣ-d, ya Ṛebbi tehduḍ-d ul-iw ɣer ṭṭaɛa ad iweffeq. Mi kečč tura tenniḍ-d amzun nekk i d-yennan, ǧeɛl aṣurdi-w d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq. Ini ccix-ik ur yettmeslay ara ɣef lfani. Yettmeslay ɣef lbaqi. Is melmi ur d-mmeslayeɣ ɣef yedrimen neɣ ɣef cci, neɣ ɣef lḥaǧa n ddunit. Ini-as nniɣ deg wawal-iw, ya Ṛebbi tehduḍ-d ul-iw ɣer ṭṭaɛa ad iweffeq. Ǧeɛleḍ iles-iw d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq. Tawwurt ma yeldi s weḥnin ur yezmir ḥedd ad tt-yeɣleq. Lmeɛna lmufid ay atmaten, jmiɛ win yettazzalen, tella lfayda, ya ima d lfayda n ddunit d lfani, ya ima d lfayda n laxert d lǧennet ay atmaten. Li'annu lɛebd ara yazzlen ad ibelleɣ awal n Ṛebbi, u ad ibelleɣ lḥadit n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, u ad iselmed lɛibad lxir, ini-k lmalayka deɛɛun-as s lxir. Ula d lḥut daxel n waman, ula d aweṭṭuf daxel lqaɛa, deɛɛun-as s lxir i lɛebd i yesselmaden lɛibad ayen inefɛen. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi deg-sen, ncallah, wid i d-imeslayen, d wid i yesmeḥsen, d ccix-nneɣ lfaḍil, ad s-nini tanemmirt-inek. جزاك الله خيرا شيخنا على هذا الاستقبال وهذه الحفاوة. نسأل الله عز وجل أن يجعل هذا المسجد مسجدا عامرا بالقرآن، عامرا بالعلم، عامرا بالإيمان، عامرا بهذه الجلسات. Lǧameɛ ay atmaten, asmi ara yeɛmer s wawal n Ṛebbi, asmi ara yeɛmer s ddurus, s tɣimit n lxir, akken taki d tinejmuɛa n lxir, d win i d sser n lǧameɛ. Lǧameɛ mačči kan ad d-nas ad nẓall ad nruḥ, wa innama asmi ara yili nnacaṭ, ad ilin lɛibad ara d-imeslayen f ddin, ad ilin ddurus, tettili lbaraka. Ma ulac akk, ulac lfayda, lɛibad akk sfaydin. Ḥetta d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iḥekku-d deg lḥadit, deg lmeɛna n lḥadit i d-yuder ccix, annu lɛibad asmi ara qqimen dekren Ṛebbi, ini-k Ṛebbi sebḥanu yettak-asen-d lxir d ameqqran, تتنزل عليهم السكينة, yettak-asen-d Ṛebbi lehna, yettak-asen-d Ṛebbi ṛṛeḥma, yedker-iten-id Ṛebbi deg lmala, xir n lmala minna, u ttẓallan fell-asen lmalayka, deɛɛun-asen s lxir. Yella yiwen n lḥadit ay atmaten, ini-k lmalayka, asmi ara ẓren akka lɛibad qqimen, nnejmaɛen, dekren Ṛebbi. Ɛla xaṭer lmalayka n Ṛebbi sebḥanu d lxelq nniḍen. Ixleq-iten-id Ṛebbi sebḥanu deg tafat. Kul lmelk min lmalaika illa yesɛa une mission à faire. Ma Sidna Ǧebril ɛalayhi ssalam, ikellef-it Ṛebbi yettawi-d lweḥyi. Sidna Isṛafil d lmelk ara inefxen deg ṣṣur asmi ara tenger ddunit. Lmalaika lḥafaḍa, llan lmalaika i iketben lḥasanat seyyi'at. Llan lmalaika nniḍen, yenna-d fell-asen Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam lxedma-nsen, ṣallu ɛala rasulillah. Dewwiren deg lqaɛa Ṛebbi, ttḥewwisen anda ara afen lɛibad i yeqqimen dekkren Ṛebbi. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi deg-sen. Nek asmi ara ten-afen ad qqimen, ad sfaydin. Tura kayen lmalaika zzin-aɣ-d deg umṭiq-agi neqqim akka. Ilaq ad nḥuss s wannect-a ay atmaten. Qqimen-d ula d nutni ssenfaɛen. Umbeɛd d acu xeddmen ay atmaten? Ketben ismawen n lɛibad iḥeddren. Salayen sɣur Ṛebbi lɛalamin. Lakin ad s-inin: ya Ṛebbi, illa gar-asen yiwen n lɛebd. Mačči d tamusni i t-id-iwwin, mačči d lfayda, wa innama yusa-d kan yufa-d tiɣimit teɛǧeb-as iqqim. Yenna-yas Ṛebbi lɛalamin i lmalaika: ula d winna ad s-ɛfuɣ ddnub-is. هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. Ilmend-nsen, s wazal-nsen i sɛan lɛibad-agi i iḍekkren Ṛebbi, i wudem-nsen ula d winna ad s-ɛfuɣ ddnub-is. D tiɣimit kan akka i t-id-yewwin. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi deg widak i iḍekkren Ṛebbi kathiran, in ca Allah. Bɣiɣ ad d-awiɣ kra n layat kan akka ay atmaten deg wawal n Ṛebbi, ad nidir yid-s. Ɛla xaṭer awal n Ṛebbi ay atmaten ɛziz. Awal n Ṛebbi s wazal-is. Awal n Ṛebbi s lqima-s. Ṛebbi subḥanahu yebɣa-yaɣ lxir i lumma-yagi, bac ad terbeḥ ddunit, ad ternu laxert, ifka-yaɣ-d un guide, ifka-yaɣ-d awal-is, ifka-yaɣ-d Lqur'an Lɛaḍim. U yettkeffel Ṛebbi s lḥifḍ n Lqur'an. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. D Ṛebbi i iḥefḍen awal-is. Lukan ad nejmaɛen imezwura d ineggura, d lǧenn, d lɛibad akken ma llan, bac ad ɣeyyren ya lukan cwiṭ deg Lqur'an, ur zmiren ara ay atmaten. Xaṭer d Ṛebbi i t-iḥefḍen. Llan lɛibad, للأسف الشديد, deg lweqt-agi-nneɣ, ad d-yekker ak-yini Lqur'an yesɛa les erreurs, Lqur'an yesɛa les contradictions, Lqur'an yesɛa kada wa kada. Ttɣiḍen, wallah ar ttɣiḍen. Ay atmaten, soyez logique. Lqur'an-agi inzel-it-id Ṛebbi s taɛrabt. Anda llan imusnawen n ṣṣeḥ n taɛrabt? Widak i yellan deg zzman n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. D imusnawen imeqqranen, yeɛni. Hal ya tara truḥ-asen, yeɛni, lukan tella l'erreur deg Lqur'an, truḥ-asen, yeɛni, ad tt-id-découvrin? Ilaq ça a été la meilleure occasion. Ad s-inin nutni ssnen taɛrabt. Ad s-inin Lqur'an-agi, il y a des contradictions, il y a des erreurs. Ur ttamnen ara, nutni xaṭi, ɛelmen belli Lqur'an-agi d awal n Ṛebbi. Lmeṣlaḥa-nsen kan, ur bɣin ara ad sruḥen les intérêts-nsen, ur tbiɛen ara ddin. Mais bac ad d-yekker yiwen ad k-yini Lqur'an yesɛa les erreurs, neɣ yesɛa les contradictions, ur k-ad-nini d lǧahel ay atmaten. Xaṭer Lqur'an d Ṛebbi i t-iḥefḍen ɛezza wa jall. Nekni a lmumnin, Lqur'an i k-neɣɣar akka ilaq ad nesfaydi s-yes. Lqur'an yefka-yaɣ-t-id Ṛebbi ad nidir s-yes. Ur ɣ-d-yefka ara Ṛebbi Lqur'an ad t-nɣer kan f lmuta. Ur ɣ-d-yefka ara Ṛebbi Lqur'an bac ad nessefteḥ s-yes lmajlis wa faqat. Yelha. Lmejlis anda i d-yettwadar wawal n Ṛebbi yesɛa lxir. Lɛibad ara yennejmaɛen ad ɣren awal n Ṛebbi, ad hdun lfayda-s d lḥasanat-ines i lmeyyet, yelha. Mi beṣṣeḥ Lqur'an ur imugg ara i lmeyyet, imugg i lḥey. Imugg i lḥey ay atmaten. D'ailleurs, ẓret kan, spontanément, n'importe quel lɛibad, إلا من رحم الله. Asmi ara tesleḍ akka yecɛel Lqur'an deg uxxam, ad s-inin, ɛni, acu i yeḍran? Ɛni ḥedd i yemmuten? Ccɣel amzun Lqur'an akka yuɣal d lǧanaza kan. D tasifu. Lqur'an yefka-yaɣ-t-id Ṛebbi, ad nidir s-yes, ad nɛic s-yes. Lidalik Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yeqqar-d, win i yebɣan ad imeslay d Ṛebbi, ad iẓẓal. Taẓallit d acu? D dduɛa. Tdeɛɛuḍ Ṛebbi. Tesɛiḍ un accès direct. Ṭleb ayen tebɣiḍ. Tmeslayeḍ d Ṛebbi ɛezza wa jall. I win i yebɣan ad s-d-ihder Ṛebbi, ad iɣer awal-is, ad iɣer Lqur'an. D Ṛebbi i k-d-ittmeslayen. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الإنسان. Ṛebbi yettxaṭab-aɣ-d, نداءات الرحمن, i lɛibad-ines. Lidalik, ay atmaten, nekkni asmi ara nɣer awal n Ṛebbi, ilaq ad nḥuss belli d nekkni i d-ittxaṭab Ṛebbi subḥanahu. Mačči d taqsiṭ i d-iḥekku. Lqur'an mačči d taktubt n teqsiḍin. Llant teqsiḍin, naɛam, mi Ṛebbi isexdem tiqsiḍin bac ad ɣ-d-iselḥeq lmeɛna. C'est que nekkni asmi ara nɣer awal-is, ilaq ad nḥuss belli d nekkni d les concernés. Ad d-awiɣ kra n layat deg awal n Ṛebbi, ay atmaten. Anda i d-yenna Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Layat ay atmaten, ssabab n nuzul-nsent deg zzman n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Lakin lmeɛna-ines d lfayda-ines i nekkni kamel. Ama d la fin du monde, lɛibad kamel meɛniyin, ils sont concernés s laya-agi. Ssabab n nuzul d lɛali ad neɛlem ayɣer i tt-id-inzel Rebbi. Mi Rebbi ur tt-id-inzil ara kan i lweqt-nni. Lqur'an-agi iṣleḥ deg lweqt n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, iṣleḥ deg lweqt-nneɣ u mazal iṣleḥ ar zdat. Xaṭer llan lɛibad ad k-yini d acu-t akka Lqur'an-agi démodé, 14 siècles i iɛeddan, d acu mazal tettadarem d Lqur'an? Allah ɣaleb d lǧahilin ay atmaten. Les occidentaux, les savants d agla-nsen, les vrais savants honnêtes, lɛibad i yettḥewwisen la recherche scientifique, des physiciens, neɣ des mathématiciens, neɣ des chercheurs de différentes sciences, tamussni-nni ay atmaten tessaweḍ-iten ɣer ubrid n Rebbi lɛalamin. Asmi ara d-découvrin des découvertes, ad afen Lqur'an-agi ihder-d fell-asent, neɣ imeslay-d fell-asent, neɣ isemɛen-d fell-asent, ittaǧǧa-ten wannect-agi, tteqqalen-d ɣer ubrid n Rebbi lɛalamin. Keččmen ɣer ddin. Nekkni ad tafeḍ yiwen, ad tafeḍ niveau-ines, niveau l'ardoise, ad k-iqqar Lqur'an-agi yesɛa kada wa kada, neɣ ur iṣliḥ ara. Ittɣiḍ meskin. Ur ilaq ara lɛebd ad iɛac deg ddunit s les préjugés. Rebbi awel aya i d-inzel deg wawal-is, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. Ilaq lɛebd ad iɣer, ilaq ad yissin. Tu as le libre choix, ur tettamneḍ ara, d lḥeqq-ik. Win i d-ikkren kan ur testeɛrif ara s ddin-nwen, ad t-iɛin Rebbi. Win i d-ikkren kan bɣiɣ ad tebɛeɣ ddin nniḍen, ad t-isahel Rebbi. Mi beṣṣeḥ, ilaq ad k-tɣiḍ tnefsit-ik. Ilaq ad tiliḍ honnête d leɛmer-ik. Hal ya tara imi ur tumineḍ ara s ddin-agi par conviction? D tamusni i tesɛiḍ? D la recherche i txedmeḍ, tessaweḍ-ik belli ddin-agi ur iṣeḥḥa ara, neɣ qqaren-d kan medden? Qqaren-d kada wa kada Lqur'an, qqaren-d belli Nnbi ixdem akka, qqaren-d belli ddin-agi yenna-d akka, netta ur iḥewwes ara. Lɛebd ilaq ad inadi, ilaq ad iḥewwes, ilaq ad yissin. Layat-agi d-ɣriɣ ay atmaten, صلوا على رسول الله. Inzel-itent-id Rebbi deg zzman n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, asmi yella yettbelliɣ awal-is, asmi yettbelliɣ ddin. Ad teḥṣum ay atmaten ucbiḥ n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, qbel ad t-ikellef Rebbi s lwaḥi, yella d lɛebd i yellan yesɛa azal deg Mekka, ttḥibbin-t akk medden. Sawalen-as Ṣṣadiq Lamin, bu tidet d bu lamana. Lɛibad kamel ttḥibbin-t. Lakin, asmi t-ikellef Rebbi, yenna-yas: "Belleɣ ddin-agi i lɛibad." Ijmeɛ-d lqum-ines. Ini-yasen d acu ara d-inim, leɛmum-is, yeɛni lɛibad i s-ittilin. Ini-as: "Lukan ad wen-d-iniɣ belli yella yiwen n lǧic deffir wedrar akka, atan ad d-yeẓdem fell-awen. أكنتم مصدقين؟ Hal ya tara ad iyi-tamnem?" Kkren-d kamel, nnan-d yiwet tmeslayt: "ما جربنا عليك كذبا قط." Deg leɛmer njerreb deg-k lekdeb, deg leɛmer nessukkes-ak-d lekdeb. Ikker yenna-yasen Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: "إني نذير لكم بين يدي عذاب أليم." Ihi aql-in d imceggeɛ Rebbi, wwiɣ-awen-d ddin, s wacu ad trebḥem ddunit, ad ternum laxert. Anwa i s-d-ikkren d aɛdaw amezwaru? D ɛemmi-s, deg uxxam-is, d idammen-is. Wid i yellan normalement d nutni ara t-issutnin. Ɣas ur t-ssutnin ara kan par conviction, ad t-ssutnin imi, yeɛni d mmi-tsen. Ikker-d ɛemmi-s Abu Lahab, ini-as: "تبا لك سائر اليوم، ألهذا جمعتنا؟" Yeɛni, ɣef wannect-agi ara ɣ-tjemɛeḍ, ccɣel amzun isubb-it. Dinna ikumaṣi ubrid n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ikumaṣi ubrid n lmecqqa, libtila, ikumaṣi ubrid anda lɛibad ad s-d-ffɣen yiɛdawen. Xaṭer lɛebd asmi ara yili kan yenfeɛ iman-is, lɛibad kamel ad t-ḥubben. Mi asmi ara d-ikker lɛebd yebɣa ad ixdem leṣlaḥ, yebɣa ad ixdem lxir, yebɣa ad inhu f wayen ilhan, ad inhu f wayen icemten, ad yamer s wayen ilhan, c'est normal ad yesɛu lɛibad ara s-d-iffɣen. Balak d ayen ara d-iḥku Ccix Farid deg surat Lɛaṣr. Yeɛni, والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ilaq ad yili ṣṣber, ayɣer? Xaṭer ma tewwiḍ abrid n lḥeqq, ad inin lɛibad ara k-d-iffɣen deg ubrid. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yesɛedda ay atmaten lmeḥna d tameqqrant. Lmeḥna meqqret mliḥ, subben-t, cetmen-t, ɛuyren-t, udan-t, qrib i t-nɣan plusieurs fois, jerḥen-t, nɣan imeddukal-is. Yesɛedda lmeḥna d tameqqrant. Yiwen wass, yeqqim akka zdat Lkaɛba yettẓalla, usan-d lkuffar, subben-t yiwen ssebb meqqer, mačči d ayen i yezmer ad iqbel lɛebd. Yuɣal-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam s axxam-is, yefqeɛ, iɣaḍ-it lḥal, iḍaq wul-is. Dinna Ṛebbi inzel-d Lqur'an. Cuf rriɛaya n Ṛebbi subḥanahu, annu Ṛebbi yettأyyid-it, yettili yid-s. Inna-d Ṛebbi deg Lqur'an: ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. Aql-aɣ neɛlem ya Muḥemmed صلى الله عليه وسلم belli atan iḍaq wul-ik s wayen i k-d-qqaren. Cuf, yeɛni, mujarrad laya-agi kan tekfa, ay atmaten. Annu ad k-yini Ṛebbi, aql-i ɛelmeɣ s wayen i tesɛeddayeḍ, s wayen i tessufriḍ, s wayen i k-d-nnan lqum-inek. Ṛebbi yeɛlem, Ṛebbi ur iɣfil ara. La lɛibad, للأسف, asmi ara sɛun les problèmes, neɣ ad sɛun lehmum, neɣ ad sen-immet ḥedd, neɣ ad perdin le commerce-nsen, n'importe quel problème ad sen-yeḍrun, ad s-qqaren: ya Ṛebbi, d acu i k-nexdem? La ilaha illa Allah. Ɛni yella kra i nexdem? Iwacu ḥaca nekki? Subḥan Allah lɛaḍim. Ddunit-agi yebna-tt Ṛebbi f ujerreb, f lbala. Ittjerrib-aɣ s lxir, ittjerrib-aɣ s ccer. Labud ad tesɛuḍ win ara yemmten deg uxxam-ik. Labud ddunit-agi s taɛrif ad txedmeḍ ur tettawḍeḍ ara, ad tesɛuḍ des échecs. D limtiḥan i ɣ-yettemtiḥan Ṛebbi. Lmumen d lɛebd i yumnen s Ṛebbi subḥanahu deg lweqt n lisaɛ, deg lweqt n ddiq. Deg lweqt n lisaɛ ad iḥmed Ṛebbi, ad t-yeckeṛ, deg lweqt n ddiq ad yeṣber. Lidalik lmumnin, Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, d Nnabi mu'ayyad s Ṛebbi lɛalamin, lakin d amdan. Ilḥeq-d un moment anda iḍaq wul-is s wayen i s-d-qqaren. Fa Ṛebbi subḥanahu inzel-as-d Lqur'an, ifka-yas-d ddwa. D ddwa i ucbiḥ n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, d ddwa i lɛibad kamel, ama d asmi ara tenger ddunit. Jmiɛ win iḍaqen wul-is, yesɛa les problèmes, yesɛa iɣeblan, yesɛa lmacakel, ggummant ad kfunt fell-as. Au lieu nekkni ad d-nuɣal ar wawal n Ṛebbi, nettazzal ɣer wayen ur yenfiɛen ara. Un certain temps, tennulfa-d lɛada, lɛebd asmi ara yesɛu taqcict ur tezwiǧ ara, neɣ mmi-s ur d-yeggi ara lbak, neɣ ixeddem ttjara ur teṣliḥ ara, ad iruḥ ar ugezzan neɣ ar useḥḥar. Ad s-yini xdem-iyi taḥerzet. Ula d agezzan-nni qqaren-as ccix. Sṭeɛna-s, yeɛni akken i qqaren isem n ccix. Ad s-d-ixdem taḥerzet. Un certain temps tentacer mliḥ, tura balak ad d-iniɣ qlil, ad d-iniɣ txuṣ. Mazal tella. Mi tennulfa-d ḍahira niḍen, annu lḥaǧa ara yeḍrun i lɛebd, ad iḥewwes ccix ad s-yini rqu-yi-d aman. A ccix rqu-yi-d, a ccix xdem-iyi-d taḥerzet, a ccix xdem-iyi-d. Ay atmaten, ad neqqen nemsefham f yiwet temsalt. Akken yebɣu yili lḥal n lɛebd, txuṣṣeḍ, tuḥwaǧeḍ, deg ḍḍeɛf i telliḍ, d acu i k-imenɛen bac ad tḍelbeḍ Ṛebbi subḥanahu ad k-d-ifk? Hal ya tara yella kra l'obstacle gar-ak d Ṛebbi? Hal ya tara ṣṣaḥaba n ucbiḥ n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, deg lweqt-nsen, sɛan les problèmes, c'est normal, d tudert i ttɛicen. Ttazzalen anwa ara sen-d-yerqun aman bac ad frun les problèmes-nsen. Kul aql-aɣ nuɣal d iɛeggunen. Ur nferru ara les problèmes n tudert-nneɣ s rruqya neɣ s waman. Akka menha. Ur txeddmeḍ ara, ruḥ ad txedmeḍ. Ad tafeḍ yiwen yesɛa 45 sna, 50 sna, ur yezwiǧ ara. Ad s-qqaren a ccix, rqu-yas-d aman ad izweǧ. Ruḥ zewǧet-as. Xedmet-as les moyens ad izweǧ. Ur ixeddem ara, fket-as axeddim. Mačči d rruqya ad s-d-yawin axeddim. Lil'asaf ccadid, nuɣal lmujtamaɛ yettazzal kan deffir amek ara yefru les problèmes-ines s l'umur wahmiya. Nekkni deg zzman n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam mačči akka i ttɛicen yimdanen. Tella rruqya, naɛam. Yesselmed-aɣ Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam lɛebd ad ireqqu iman-is s yiman-is. Uqbel ad igen ad iɣer l'adkar n ccreɛ, ad d-ikker ṣṣbeḥ ad yadda Ṛebbi. Yeɛni akka i ilaq umdan ad yili. Mi bac ad yettazzal, yenwa belli rruqya-agi d la baguette magique ara s-d-yefrun les problèmes-is, atan yeɣleḍ. Lidalik ay atmaten, Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iḍaq wul-is. Ṛebbi d acu d ddwa i s-d-yefka? Yefka-yas ddwa ad trebḥem a lmumnin tlata temsal. Ini-as: لقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. D acu d ddwa ya Rasul Allah? Ḥafḍet ay atmaten. Tamenzut: سبح بحمد ربك. Tis snat: كن من الساجدين. Tis tlata: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Logique. Ini-as tamezwarut: سبح بحمد ربك. Kter deg ttesbiḥ. Ḍker Ṛebb lɛalamin. Ḥeṣṣen iman-ik. Yeɛni ɣer ayen i yellan d l'adkar ccerɛiyya. Tis snat: كن من الساجدين. Ili deg wid yettẓallan, deg wid iɛebden Ṛebbi, deg wid yesrusuyen aqerruy-nsen, tawenza-nsen ar lqaɛa. Tis tlata: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Ɛbed Ṛebbi arma tusa-yak-d lmut. Tamezwarut ay atmaten: سبح بحمد ربك. Ilaq ad tɛelmem ay atmaten ddikr n Ṛebbi subḥanahu d ddwa. Ulawen, ur ken-ɛniɣ ara lmumnin ttṣeddiden. Ma tɣefleḍ f wawal n Ṛebbi, tɣefleḍ f ddikr n Ṛebbi subḥanu, ulawen ttṣeddiden. D acu i yettekksen ṣṣdid deg wulawen? Lɛebd asmi ara yedker Ṛebbi lɛalamin. Iqqar-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه كمثل الحي والميت. Teẓram d acu d lferq gar lɛebd i d-yettaddren Ṛebbi d lɛebd i iɣeflen? Am lferq gar lḥey d lmeyyet. U qqaren-d imusnawen: الذكر للقلب كالماء للسمك. Lḥut ur yezmir ad iɛac bla aman. Ulawen-nneɣ ur zmiren ara ad ɛicen bla ma dekren Ṛebbi. Ula d imezwura-nneɣ, jamais ɣeflen f ddikr, malgré ur sɛin ara tamussni tameqqrant i nesɛa nekkni tura. Ad d-ikker ṣṣbeḥ, bismillah, lḥemdullah, اللهم صل عليك يا رسول الله. Ad d-ikker lɛebd ar tejmaɛt, ur yezmir ad d-imeslay bla ma iṣella f nnbi. Ma yufa akk tameslayt, ad s-yini: ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfir Llah. Ad ikker ad iruḥ ad izreɛ, bismillah. Nekkni ad nsebbeb, Ṛebbi ad d-yefk. Kul tamsalt i ixeddmen imezwura-nneɣ, ḍekkren Ṛebb lɛalamin. Ttaddaren-d Ṛebb lɛalamin, ttṣebbiḥen. Nekkni, lil'asaf ccadid, asmi neɣfel f ddikr n Ṛebbi, nuɣal nhedder f medden. Ccɣel ccaɣil, n'importe quelle tajmaɛt ad tafeḍ teqqim, ttmeslayen f medden. Flan ixdem akka, flan tiya texdem akka, flan yewwi-d akka. Nsett aksum n watmaten-nneɣ d azegzaw, i d-yenna Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, walɛiyadu billah. A win iheddren f medden, aql-ik tsetteḍ aksum n gma-k d azegzaw. Ad tɣenfiḍ, mačči d ayen i yezmer ad ixdem lɛebd. Akken i lɛebd i yettmeslayen f medden. Xaṣṣatan lɛebd i yellan yettawi lexbarat, nnamima, yesɛa gar lɛibad s nnamima, s yir lehdur. Lḥaǧa i yuɛren ay atmaten. Lidalik ddin-nneɣ yesselmed-aɣ. Iqqar-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Lɛebd i yettamnen s Ṛebbi, yettamen belli tella laxert, tella taggara, yella leḥsab, ad d-yini ayen yelhan neɣ ad isusem. Tasusmi tesɛa azal, tesɛa lqima, d lḥikma ay atmaten. Lidalik ma nebɣa ad neǧǧu iman-nneɣ deg lehlak-agi, anda ɣlin bezzaf n lɛibad, bal la plupart n lɛibad, lɣiba d tameslayt n medden, ad tɛemreḍ lewqat-ik s ddikr. Selmed iman-ik, ad tekkreḍ, ḍker Ṛebb lɛalamin, bismillah. Ɣer-d ladkar, ma tzemreḍ ad tḥefḍeḍ, ḥfeḍ. Ma tzemreḍ ad tḍekreḍ, ya lukan s teqbaylit. Lmuhim ad d-tadreḍ Ṛebbi subḥanu, wa tettekleḍ f Ṛebbi subḥanu. Idan, ddawa amezwaru, سبح بحمد ربك. Win iḍaqen wul-is, ḍker Ṛebbi. Ur ttḥewwis ara anwa i k-d-ireqqun, neɣ anwa i k-d-ixedmen taḥerzt. I kečči, d acu zeɛma? Wallahi, ay atmaten, je me demande. Tura ma yekker-d ccix, yeɣra-yi-d Lqur'an deg tqerɛet, neɣ ɣriɣ nekki Lqur'an deg tqerɛet, d acu zeɛma la différence? Kuni ddin-nneɣ c'est logique. Mačči d le christianisme nekni ay atmaten, bac ad ntub, ilaq ad nruḥ ɣer ccix. Ad s-nini atan xedmeɣ kada wa kada wa kada, a ccix ṭleb Ṛebbi ad yeɛfu. Ala. Nekni ddin-nneɣ win i iɣelṭen, yeṣṣer iman-is. Iṭleb leɛfu ɣur Ṛebbi subḥanahu. ربي قريب مجيب الدعوات. إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Ṭleb Ṛebbi, rfed ifassen-ik. Kker-d deg yiḍ, ẓẓal, sǧed i Ṛebbi lɛalamin. Dɛu Ṛebbi, Ṛebbi ad k-ineǧǧu. Ma tesɛiḍ amuḍin ad k-t-isseḥlu. Ma tuḥwaǧeḍ lḥaǧa ad k-tt-yefru. Dduɛa, umbeɛd acu? Lxedma. Ddin-ak ur yebni ara f les sentiments. Mačči kan kečč aql-ik d lmumen tẓallaḍ, sik Ṛebbi ad k-d-yefk, ur k-d-yettak ara. Ma ur tekkireḍ ad txedmeḍ, wellah ma tewwiḍ frank. Ddin-nneɣ iselmed-aɣ ad ncemmer f iɣallen-nneɣ, ad nexdem. Sidna Ɛumer ben Lxeṭṭab yufa-d kra les gens deg lǧameɛ, ttẓallan ṣṣalawat lxems, ur tteffɣen ara. Ini-asen: "Deg wakk ila-ken kunwi?" Nnan-as: "Nekni lmutawakkilun, d wid yetteklen f Ṛebbi." Allah ibarek. Anwa ken-ittɛeggicen? Ay, win ini-as d gma, win ini-as ikker-id med taɛekkazt, ini-as: "Ay, ffɣet, ruḥet ad txedmem f yiman-nwen." Amek d gma-k i yettɛeggicen, wa s-teqqareḍ ttekleɣ f Ṛebbi? Ttkel f Ṛebbi, ma tcemmreḍ f iɣallen-ik. Cemmer f iɣallen-ik, xdem ayen tzemreḍ, umbeɛd ini-as: "A Ṛebbi, efk-iyi-d." Dinna tu mérites Ṛebbi ad k-d-yefk. Mais ma teqqimeḍ les bras croisés, teqqareḍ: "A Ṛebbi, efk-iyi-d", Ṛebbi ur k-d-yettak ara. Ṛebbi, وما ربك بظلام للعبيد. Ṛebbi d lɛadel, ay atmaten. Ihi ddwa tamezwarut, ay atmaten, سبح بحمد ربك. Ketret ttesbiḥ. Win i iḍaqen wul-is, sebbeḥ. سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر. Ṛebbi ad k-ixdem ttwab d ameqqran deg lǧennet. Lɛebd i idawmen f ddikr. Tis snat, كن من الساجدين. Ili deg wid iseǧǧden i Ṛebbi lɛalamin. Ili deg wid ittẓallan. Ili-k d lmumen. Ili-k d lmumen. La preuve n liman n lɛebd d taẓallit. Qqaren-as imezwura, a lmumnin, iyyaw ad nru. F lweqt akka d ay nella. Mačči akka i nɛud ad teḍru. Imeslem ur nettẓalla. Ssuq ma yeɛmer ad yefru. I lukan izzenz s leɣla. Ssuq ma yeɛmer ad yefru. Ddunit ɣas tḍul, ad d-yas wass ad tekfu. Leɛmer, ɛac ayen tebɣuḍ tɛiceḍ, ad d-yas wass ad temmteḍ. Xdem ayen tebɣuḍ txedmeḍ, ad d-yas wass ad tḥasbeḍ. Ḥubb win tebɣiḍ ad tḥubbeḍ, ad d-yas wass ad tfarqeḍ. Taẓallit ay atmaten tesɛa azal. Wa Ṛebbi subḥanahu deg Lqur'an ur ɣ-d-yenni ara kan ẓẓallet. Idker-d إقامة الصلاة، الذين يقيمون الصلاة. Lɛibad i yellan bedden ɣer tẓallit, s larkan-ines, s lfara'iḍ-ines, s lxucuɛ-ines. Yeɛni lɛebd asmi ara yekker ad iẓall, ad yesteḥḍer lɛaḍama deg umṭiq-nni. Kan Sidna Ɛli ben Abi Ṭalib asmi ara yekker ad itweḍḍa, yessetray ay atmaten. Ini-as aql-in ttheggiɣ iman-iw ad qableɣ Ṛebbi. Taẓallit aql-ik tkecmeḍ en discussion d Ṛebbi subḥanahu. Seg tesɛa azal. Asmi ara tẓalleḍ efk-as azal, eǧǧ ddunit. Asmi ara d-tiniḍ Allahu Akbar, ur d-neqqar ara Allahu Kabir, Ṛebbi meqqer. Neqqar-d Ṛebbi i imeqqren, Allahu Akbar. Meqqer f wacu? Meqqer f kulci. Eǧǧ ddunit deffir-k. Aql-ik tkecmeḍ en discussion d Ṛebbi lɛalamin ɛezza wa jall. Asmi ara tkebreḍ Allahu Akbar, kcem deg lxucuɛ. Steḥḍer ayen i d-iɣar ccix, neɣ ma weḥd-k i teɣɣareḍ, sya ad tfehmeḍ lmeɛna. Ɣas ur tefhimeḍ ara, ɛlem belli aql-ik theddreḍ d Ṛebbi lɛalamin. Dɛu-t, ṭleb. Nekni akk deg ddunit ad k-d-tṣaḥ une occasion, ad teqqimeḍ avec un responsable neɣ lɛebd i yellan yesɛa, ad k-yini ṭleb ayen tebɣiḍ. Ad s-tiniḍ, neɣ xaṭi? Ma tuḥwaǧeḍ ad s-tiniḍ, ya Ṛebbi subḥanahu. Ini-k ṭleb ayen tebɣiḍ, ma wen-t-id-fkeɣ. Alukan ddunit-agi kamel ad tekker ad tedɛu Ṛebbi ad sen-d-ifk, ur ineqqes kra deg lmulk-ines, subḥanahu wa taɛala. خزائنه ملأى. Ihi asmi yekker yiwen ad iẓall, ilaq ad s-yefk azal, ad t-iẓall deg lweqt. Ad t-iẓall deg lweqt. Wasmi ara iẓall, iẓall akken iwqem. Mačči iẓall kan ɛeddi. Ḥekkun deg lweqt n Ccix Ben Badis, raḥmatullahi ɛalayh, ikcem-d yiwen n lemẓi ɣer lǧameɛ, iẓẓul d anqab-itt ineqb am uyaziḍ. Ṭak, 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 iɛedda isellem. Ixemmem akka isellem kan, iẓra-d Ccix Ben Badis. Amek ara yexdem? Iwala-t-id ccix. Ixdem akka, ikker iɛawed-as. Ikker ikebber, iwwi-tt-id s leɛqel, iẓẓul, yeɛni akken i d-yenna Ṛebbi d lḥeqq. Ifuk taẓallit, iruḥ isellem f ccix. Isellem fell-as ccix-nni, ini-as: "A mmi, ruḥ ɛawed i tẓallit-ik, atan ur ẓẓuleḍ ara." "Ah, ya ccix, amek ur ẓẓuleɣ? Ẓẓuleɣ merratayen i ẓẓuleɣ. Amek ur ẓẓuleɣ ara?" Ini-as: "أما الأولى فصليتها لإبليس، وأما الثانية فصليتها لابن باديس." Ini-as: "Tamenzut-nni tẓulleḍ-tt i Iblis, ɛalayhi laɛnatullah. I tis snat tẓulleḍ-tt i Bnu Badis, imi k-id-iwala. Kker ẓẓall tis tlata i Ṛebbi." Subḥan Allah lɛaḍim. Sik lɛebd asmi ara yeẓẓall, ad isteḥḍer annahu yettẓalla i Ṛebbi lɛalamin. Iqqad ad tt-iwqem, ad tt-imeɛɛen. Taẓallit-nni ad tesɛu azal. Llan lɛibad asmi ad irkeɛ, ad iqqel ur yesɛi ara ṭṭuma'nina. Asmi ara d-yali deg rrukuɛ, ad iṣubb direct, xaṭi, qeɛɛed iman-ik, ṭṭma'en. Ad tesɛuḍ lxucuɛ deg tẓallit-ik, asmi ara tseǧdeḍ, sejden akka iwqem. Amek, subḥan Allah, ccɣalat akk n ddunit nxeddem-iten, nettwenniɛ-iten, taẓallit ad tafeḍ 40 sna, 50 sna d taẓallit, mazal ur tessineḍ ara ad tẓalleḍ, ur tessineḍ amek ara treqɛeḍ, ma txedmeḍ l'erreur ur tessineḍ ara. Ɛna ay atmaten, lmumen ilaq ad yissin ddin-is, ula dɣa lumuṛ n lɛibada, amek ara yeɛbed Ṛebbi. C'est obligatoire, ad tessineḍ amek ara tettweḍḍiḍ, amek ara tẓalleḍ, amek ara testeḥḍreḍ lxucuɛ. Ihi ay atmaten, a lɛebd i iḍaq wul-is, kker ad tẓalleḍ. Ma tesɛiḍ iɣeblan, kker ad tẓalleḍ, ẓẓall i Ṛebbi lɛalamin, kker-d deg yiḍ. Ẓẓall ya lukan snat ṛekɛat. Ẓẓall asmi ara gnen medden. Kečč kker-d ẓẓall i Ṛebbi lɛalamin. Ṛebbi i k-d-iferreǧ. Jerrbet ay atmaten. Win ur yesɛin ara dderya, win yesɛan iɣeblan, yesɛa les problèmes, yuzzel, isebbeb, iṣwaniyi, ixdem ayen i yellan fell-as, ulac, kker-d ẓẓall i Ṛebbi lɛalamin. Dɛu Ṛebbi lɛalamin deg ssuǧud. كن من الساجدين. Ṛebbi ad k-d-yefk lxir d ameqqran. Ḥetta d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yawm lqiyama, asmi ara ḥeṣlen medden, l'humanité kamel ad teḥṣel, ad teqqim seddaw n yiṭij d leḥmu, ad ɣerqen lɛibad deg tidi, akramakum Allah. Mazal ur yebdi ara leḥsab. Lanbiya kamel ad ruḥen fell ɣur-sen lɛibad, ad s-inin: "Ruḥ cefɛet-d ɣur Ṛebbi bac ad ibdu leḥsab." Llan wid ara yemmennin, ad s-inin: "Ya Ṛebbi, bdu-yaɣ leḥsab, ya lukan ad nruḥ ar ǧahennama, ur nettɣimi ara kan akka da." yawm lḥecr, mačči d ayen isehlen. Anwa ara d-icefɛen aytmaten? Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. D ucbiḥ n Nnbi. Asmi ara iruḥ ɣur Ṛebbi lɛalamin, acu ara yexdem a ccix? يسجد تحت العرش. Yesjud. Ur s-d-ifteḥ Ṛebbi min lmaḥamid, ad iḥmed Ṛebbi lḥemd, yeɛni meqqer. Umbeɛd acu as-yini Ṛebbi subḥanahu? يا محمد، ارفع رأسك، سل تعطى، واشفع تشفع. Yeɛni lmufid min lkalam, anna Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu yesjed i Ṛebbi lɛalamin. Akka i ilaq ad yili lmumen. Ṛebbi subḥanahu yebɣa ad ɣ-yesteɛlem tterbiya aytmaten, annu akken yebɣu yili lgrad-inek meqqer, imeqqren d Ṛebbi. Ad tesserseḍ ayen iɣlayen fell-ak, d tawenza-k, ɣer lḥaǧa i nɛebbes fell-as, akramakum Allah, d lqaɛa, ad tesserseḍ di lqaɛa tawaḍuɛ lillahi ɛazza wa jall. Yuɛer aytmaten lɛebd ara d-yawin lḥayat-is kamel, deg leɛmer tisers tawenza-s ɣer lqaɛa. Mačči d ayen isehlen. Weṣṣit imawlan-nwen, weṣṣit dderya-nwen, weṣṣit wid i wen-ittilin, weṣṣit leqrayeb-nwen. Ur k-ittɣiḍ ara lḥal ma kečč i tettẓallaḍ, tameṭṭut-ik ur tettẓalla ara. Kečč i tettẓallaḍ, dderya-k ur ttẓallan ara. Kečč i tettẓallaḍ, imawlan-ik ur ttẓallan ara. Ur ilaq ara nili égoïste. Akken i nɛac akken nekni lxir akken n tẓallit d liman aytmaten, ilaq ad t-nesselḥeq i wiyaḍ. S tmeslayt taẓidant, s lcomportement, s lmuɛamala lɛali. Ad tili d ssebba n yiwen ad iẓall, Ṛebbi ad k-ifk lxir d ameqqran aytmaten. خير له مما طلعت عليه الشمس، لأن يهدي الله بك رجلا واحدا. Ad ihdu Ṛebbi lɛebd, kečč i ssebba-ines, xir n ddunya wa ma fiha. Llan lɛibad yawm lqiyama ad inin at ǧahennama, walɛiyadu billah, ur ken-ɛniɣ ara. Asmi ara teddun ad ruḥen ar ǧahennama, ad s-inin: "Ya Ṛebbi, ma maɛlic nesɛa yiwen n ṭṭaleb." Ad s-yini Ṛebbi: "D acu?" Ad s-yini: "Ya Ṛebbi, yella flan d flan d flan. Wa s-yini d lǧar-iw, wa s-yini d baba, wa s-yini d tameṭṭut-iw, wa d argaz-iw." Yella issen abrid n lxir, issen abrid n ṭṭaɛa, issen ddin, deg leɛmer t-inṣeḥ. Deg leɛmer t-yenna-yaɣ belli taẓallit telha. Deg leɛmer t-iwelleh ɣer ubrid n lxir. Ad cetkin i Ṛebbi lɛalamin. Faut voir aytmaten. Ilaq akken i tettɛiceḍ akken lxir kečči, ad tesleḥqeḍ i wiyaḍ. Ad xetmeɣ tameslayt-iw aytmaten. Nniɣ-d ddwa tamezwarut, سبح بحمد ربك, lɛebd ad ikter deg ttesbiḥ. Tis snat, كن من الساجدين. Tis tlata, واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Ɛbed Ṛebbi ama tusa-yak-d lmut, kečč i tcehhideḍ لا إله إلا الله محمد رسول الله. Cchada-yak a lmumnin d lxedma. Llan lɛibad asmi ara sen-d-telḥeq lmut, ad s-yini a flan cehhed, cehhed. Ulac amek ara icehhed. Ḥekkun-d f yiwen, yeɛni, عافانا الله عز وجل, yesɛa tamussni u yesɛa kulci, mais beṣṣeḥ yesɛa ddnubat meqqrit. Ḥaca Ṛebbi i yeẓran. Asmi i yetteddu ad yemmet, nnan-as: "A ccix, cehhed." Ini-as mačči d cchada i iɛerqen. Ini-as anwa udem ara iqablen Ṛebbi d Nnbi, صلى الله عليه وسلم. Mačči d cchada i iɛerqen. U cchada-yak aytmaten d Ṛebbi i yettweffiqen ɣur-s. Wallahi, ara neḥḍer, ara nwala lɛibad simple, mačči kan simple. Nekni tura bɣan ad ɣ-compliquin ddin. Ccɣel bac ad tiliḍ lɛebd mdeyyen, ilaq ad tissineḍ kada u kada u kada, u ad tḥefḍeḍ kada, ma kanc menha aytmaten. Ur ttilin ara akk lɛibad d spécialistes n ddin. Llan lɛulama d imussnawen spécialisés, mi lɣaci nniḍen xaṭi, ad tili lxedma-nsen twenneɛ. Lmuhim ad iẓall, ad iṣeddeq, ad yuẓum, ad iḥuǧ ma yezmer, u ad ixdem lxir, ça suffit. Ma yezmer ad yesɛu tamussni yelha, ma ur yezmir ad tt-yesɛu, il n'est pas obligé aytmaten. C'est pas obligé ad tesɛuḍ tamussni bac ad tḍuɛeḍ Ṛebbi. Imezwura neɣ amek i ḍuɛen Ṛebbi aytmaten. Tura qqaren lɛaqida u kada u lasma u ṣṣifat. Ddem tura tamɣart ini-as asma u ṣṣifat. Acu ara k-d-tini? العجوزة تعرف الأسماء والصفات؟ ما تعرفش. Imawlan-nneɣ nekni kamel aytmaten. Neɣ a ccix, neɣ a ccix, s baba-k d yemma-k, issen الأسماء والصفات؟ ما يعرفش. Balak zwaren-aɣ ɣer lǧennet aytmaten. Ad wen-tt-id-ḥkuɣ d taneggarut, yiwet tameṭṭut temmut, ad tt-yerḥem Ṛebbi subḥanahu. Tesɛa, mačči d tamussnawt, mačči d lɛalma neɣ d acu. Tehlek lehlak d ameẓyan kan akka ccix, rien du tout. Wwin-tt ɣer sbiṭar, teqqim yid-s yelli-s. Ad testeqsi yelli-s: "A yelli, acḥal saɛa?" Ad s-tini: "Attan 9 n ṣṣbeḥ." Mazal. Ad tuɣal ɣer yiḍes. "A yelli, acḥal saɛa?" "D 4 n ṣṣbeḥ." Mazal. Kan akken i d-tekker a ccix, tettɛawad tekker imi d-tewweḍ 6 n ṣṣbeḥ. Tenna-yas: "Acḥal a yelli saɛa?" "D 6 n ṣṣbeḥ." Tenna-yas: "Ihi yewweḍ lawan." Tenna-yas: "A yemma, deg wacu lawan?" Tenna-yas: "Nekk ad mmteɣ. Tura ad ruḥeɣ." Ad thella kada wa kada, tweṣṣa-tt kada wa kada, tweṣṣa akk s lxir, s wayen inefɛen, ad terfed afus-is: "أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله." ixetem-as Ṛebbi s lxatima lḥasana. U Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar-d: من كان آخر كلامه من الدنيا لا إله إلا الله دخل الجنة. دخل الجنة. Tameslayt-is taneggarut d la ilaha illallah. Mi tameslayt-nni taneggarut, d tewfiq n Ṛebbi subḥanahu. Mi s wacu? S lxedma-inek, s lefɛayel-inek. Mačči par hasard. Donc lɛebd kan icehhed, sik lɛebd-nni d lɛebd i d-yekkren deg ṭṭaɛa. Ur zmireɣ ad d-nini ṭṭaɛa, mačči d tamusni tameqqrant, d lmuɛamala, d le comportement ay atmaten. Lɛibad-nneɣ imezwura ur ssinen ara d acu, asin ma meɛna ttawakkul, ur yessin ara d acu-t. Mi yettkel f Ṛebbi, yeṭṭebbiq-it. Asin d acu lmeɛna ttewḥid, ur yessin ara, mi yettweḥḥid Ṛebbi. Wagi d lmufid ilaq ad nissin ay atmaten. Nxuṣ nekni deg lmuɛamala i nxuṣ. Nxuṣ deg tterbiya. Nxuṣ deg le comportement deg gar-aneɣ, deg yexxamen-nneɣ, d dderya-nneɣ, d lwacul-nneɣ, d lmujtamaɛ. Lukan nessen amek ara nkomporti s ddin-agi ay atmaten, d lḥaǧa tameqqrant. Ddin netta i iḍemnen lwiḥda n la société ay atmaten. Bac ad tezdi twacult, wa ad tezdi la société, wa ad zdin lɛibad d ddin ay atmaten. Lidalik ad xetmeɣ tameslayt, nniɣ-d, Ṛebbi subḥanahu inzel-d deg awal-is i ucbiḥ n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, asmi iḍaq wul-is s lada n lkuffar Qurayc, inna-yas Ṛebbi subḥanahu: لقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. Aql-aɣ neɛlem belli aql-it iḍaq wul-ik s wayen i k-d-qqaren lkuffar. Ifka-yas-d Ṛebbi ddwa. D nnaṣa'iḥ i ucbiḥ n Nnbi, d nnaṣa'iḥ i nekni ama nesmar deg ddunit, jmiɛ win iḍaqen wul-is. سبح بحمد ربك, kter deg ttesbiḥ. كن من الساجدين, sǧed i Ṛebb lɛalamin, ẓẓal. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Ṭṭef deg ubrid n ddin. Ṭṭef deg ubrid n Lqur'an. Ṭṭef deg tẓallit. Ṭṭef deg ṭṭaɛa n lwaldin, ama tusa-yak-d lmut. Ur beddel ara lvista. Ḥader ad tbeddleḍ lvista. Ddin, ddin, kulci atan din. Anda ulac ddin, kra ma yella din. Deg awal ssuliɣ ay atmaten, ma uqmeɣ lḥemdullah, ma ḍelmeɣ astaɣfirullah. Ad ǧǧeɣ tameslayt i Ccix Farid ad d-ikemmel deg lmaɛani n lxir, incallah. Ad ken-iǧazi Ṛebbi s lxir. Ferḥeɣ mliḥ imi lliɣ gar-awen. Incallah ad nettemyager dayma deg teswiɛin n lxir. Assalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh.